Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma, tơtui hrơi Khua tal duăm yan čang. Hră hiăp Adai Matthêô, črăn 11, mơ̆ng glông 16 truh 19. Samơ̆ Kâo pơhmutu rơnŭk anai hăng hlơi? Kar ƀing čơđai dŏ ƀơi anih mơtŭm, iâu ƀing gơyut gơyâo gơñu hăng laĭ: Ƀing gơmơi djŭp đing, ƀing gih ƀu suang ôh. Ƀing gơmơi čŏk, ƀing gih ƀu hia ôh. Yua kơ Yôhan rai laih, ƀu ƀơ̆ng, ƀu mơñum, arăng laĭ ñu djơ̆ yang ngă. Ană Mơnuih rai laih, ƀơ̆ng mơñum, arăng laĭ: Anŭn mơnuih ƀơ̆ng rơ̆ huă lu kơhŏ kơhăp kơ tơpai, gơyut gơyâo hăng ƀing pô tŭ jia, ƀing pô soh sat. Samơ̆ tơlơi kơhnâo pơtơpă yua mơ̆ng đưm bruă pô. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ Ama Adai, sĭt ta pơhmư̆ laih hră hiăp Matthêô anai. Ñu laĭ rơđah rơđông kơ ƀing ta tui anai: Ƀing gơmơi djŭp đing, ƀing gih ƀu suang ôh, ƀing gơmơi čŏk, ƀing gih ƀu hia ôh. Tui anŭn mơ̆n, ñu mơyang anai mơyang čang, čang kơ abih bang ƀing adơi amai ayŏng ta, kiăng kơ ƀing ta dŏ čang rơmang kơ amăng mơyang anai, kiăng kơ ƀing ta pŏt glaĭ. Sĭt ta sa čô ană Khua Yang Adai laih, samơ̆ ta ƀu hmâo pran jua ôh. Ta hăng kơ amăng tơlơi puih ƀơ̆ng huă. Ta ƀu pơmĭn ôh thŭn blan anai ñu tơlơi truh tơl hling hlang biă mă amăng lŏn tơnah ƀing ta anai. Samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo čang rơmang ôh. Hăng kơ amăng tơlơi puih ƀơ̆ng huă, amăng tơlơi tŭ rơmuăn, tui anŭn yơh ƀing ta rĭm čô ƀing ta čang kơ pŏt glaĭ, čang ƀing ta dŏ čang rơmang amăng hrơi Yêsu Khua. Ñu mơ̆ laĭ samơ̆ tơlơi kơhnâo pơtơpă yua mơ̆ng đưm bruă pô, tui anŭn yơh ƀing ta čang kơ hmâo pran jua, thâo gưt, thâo kĕ phĭ, thâo treng nao pơ sang hơduah, thâo treng iâu laĭ, thâo hmư̆ hră hiăp Khua Yang nanao, čang kơ ƀing ta dŏ čang rơmang kơ amăng yan čang anai. Rơkâo kơ Amĭ Maria, Ama Yôsep mơyang mơ̆n, hăng gum iâu laĭ puăi brơi mơ̆n kơ rĭm čô ƀing gơmơi hmâo pran jua đaŏ gưt, thâo čang rơmang mơyang anai, amăng blan anai, amăng thŭn anai. Abih bang mơ̆ bơni hơơč hơpơpăng kơ Khua Yang tŭm anŭn.